Ya, tete nandi ku popife omufimanekwa nomulanduli guunamambo Alex Johannes. Ya nena po ndoye tu twikile noshitukulwa shetu oshitivali okudja mokambo oko Shipenye ta xupifa xe. Onde lineekela oshitukulwa shotete okwa li weshi shikula nawa omufimanekwa wange. Hano natu ye noshitukulwa shetu oshitivali. Kativa efimbo eli omutima waye okwa li ashike tau ti lukuluku. Unene tuu eshi a uda okuyola kwefalakanena li leisho limwe. Hano naye opo ta dimbulukwa nawa ovanhu ava. Oifalakanena yo opo paife tei dimbulukwa kutya oku na apa ei shakenekele, ndele ova shakenene konima lela yomido paife da ka dilongela, efimbo lela kwali eli mefimbo lounyasha. Nokuli paife eshi vali a mona eembwalu olo embwalu olo li li mokanya kelikama leisho limwe, naye opo nee nawa ta dimbulula ovanhu ava kutya heeno okwe va shakenekele lela shili. Apa nena ondi na ku shi lombwela Jooma womikunda detu, kutya nda mona oixuna ame Kativa. Ondudu inya okwa li ya tya, Ngeenge onda dimbwa okukala nda tema oimbodi ndele ovanhu ava tave uya kwaame, ofilu ngaho kandi na vali apa handi ka xupila puyefi ashike mombila. Shikwao, okwa li ya tya, Oimbodi ngaho oyo Oimbodi ei ovanhu ava inava pumbwa oku i mona, shaashi ngeenge nena ove i mono ndele tave i kumu, nena eliko lange alishe ola otali xulu po. Oupyakadi ou u li po nee paife oyou kutya, ondudu ei onda file nde i ulikila ekango litwima, pamwe ngeno efimbo eli otai dulu ngoo okuvatela nge, osho Kative e lipopila. Oifalakanena ei Yo okwa li ngaho tai monika i na oipala yomahafo, shaashi okwa li ngaho tai yolo. Ngeenge owa tale mokanya, momakanya ayo, vo vene, yo, vene ove na ashike omayoo e li ooavali, oo okwa honga, a fa naanaa ooxwenga. Ovanhu ava okwa li va difa omaxulili, unene tuu ngeenge wa tale eshi tava holomoka meembuli va finda kombete, oto hale u tye nokuli kave na nande omakipa pamwe, ndele eenhumba ashike shaashi voo vene okwa li va fa tava nanunuka. Oshinima eshi shi limbilika sho oshikumwifi unene osheshi ngeenge wa tale komaoko avo, shaashi kae na sha eenyala ndele oku na ashike omitwe domayoka da dohangula yakutaima ombili ndele oku na ashike omitwe da yooloka doohangula kutaima apa nghene apa pu na kukala eenyala opo pu na omitwe dooxwenga edi. Kativa okwa li a tila neenghono. Eshi nghene a dalelwe eshi mone, shaashi ava amwene venya ngeno voludi eli eshi ta dimbulukiwa nawa, ngeno okwa li ve na ngoo eenyala. Omulumenhu woketapa lomusheshe kediva ihali kala nameva moshana eshi ya Shikwena Nghukwiti naye kwali okwa li ngaho he lihomata. Sho osho hashi mu tilifa kovanhu aveshe vopomudingonoko. Shikwao, oitya oyo tuu a hakifa omona, ashike shonena eshi oshe mu mana omate. Omalutu ovanhu ava okwa li taa nanunuka kudja meembuli, hano tave lishilile kombete. Meembuli kava li nee tava pumu, opo ngaho omunhu u dule okumona kutya omaulu avo oku li peni. Ove efiku limwe oto hala u tye nokuli kave na sha kave na sha mbela omaulu, kakele ngeenge owa i pondje omaulu avo opo to a mono. Eshi tuu ngaho va fika kombete, ye ou e na omesho atatu okwa okwaoko kwaye kweyoka kwe ku dika ponhulo yaKativa, ashike odala inai lika manga. Eisho limwe ye okwooko kaye kamwe okwe ka tula lwopomulungu womushamane, omanga omutwe wa mukwao wa kala tau shiti koshi yekumbafa, walye nee eshi tau ka konga mo. Omatwe aa okwa li lela naanaa taa ulike ooxwenga ve na omwenyo, shaashi okwa li taa eta mo omalaka oo e na eenyapi. Ondjala kaya li sha apa tai shi kwatele. Konima lela yokafimbo, Meshoatatu okwa hovela ta lombwele Kativa ta ti, Kaana ave Kativa kaShailem, oove ngaa shili. Ile pamwe ondjodi? Ngeenge oove, omolwashike we tu ningila ngaho ovanhu vomwenyo eshi mwa pota? Oshili shili kaana ave we tu konga ashike oityanityani tu ku ninge ongudja, ove u tu faduke po mboli? Tashi ti osho ashike wa hala ngaha, ofye tu ku konge ponhele oove u tu konge? Eisho limwe ta nukile mo ta ti, Utya Kativa a yota lela, ye oku li shi noho. Kativa okwa li twe ku lombwela kutya nande ou kale u na onhapo i fike peni, fye ito tu fiye po, shaashi ofye ashike tu ku wete nongeenge owa fi ndele hasho twe ku dipaya, nena otu na okuuya tu ku fudule mo medu omo, fye tu ku pule nawa. Nyamuningwa iha dimbwa, ndele omuningi oye ha dimbwa. Osho osho eisho limwe a popya ngaho, nokutwikila vali ta ti. Kativa, Okwa li twe ku lombwela kutya oto ka dala okaana kokamati, ndele shaa ka wanifa eehani mbali to ke tu etele. Okaana oko otwe ku lombwela kutya omo hatu ka tula eenghono detu. Hano okwa li tu na oku ka dipaya ndele hatu mono mo eshi shetu. Ou wete ko paife eshi ovakulunhu ve tu ningila? Hano eshi ve tu handukila nemedina ashike loye. Ove tu kufa oilyo yetu, omaoko etu, ove, ove a ninga po omayoka. Ame tava kufa nge eisho lange limwe, ndele tave li tenheke mukwetu, ove ta, vo tava tenheke omayulu aeshe, tava tenheke nge omayulu aeshe. Aishe ei oya ningwa ile oya etifwa ashike kwoove medina lohonde oyo ina, oyo ina, inaa tu pa ovakulunhu. Ko okaana koye oko ashike ke na ohonde kwa li ya pumbiwa. Ndele omolwoulai mbela mumwe nefupa loye mumwe omo we tu faduka po? Hum. Omunhu we tu ila nokuli nokomalaya akweni opo tuhe ku mone. Okaana kenya oshe kwa li twe ka tula moshidalelo shomwalikadi woye. Ile oto ti pamwe, pamwe enya omaxu oye hano? Sho, sho okwa li ashike twe ku pula eshi shetu Opuwo. Sho osho twe ku lombwela kutya okaana oko ngeenge oka dalwa ndele to to ka li noke tu etela, nena ove ohatu ohatu ku pata oludalo ndele ito dala vali manga ngoo ino tu etela okaana oko. Ndele mbela ove wa lye kutya owa shitwa peni, iho tila omalombwelo ovakulunhu, naashi nee iho dala vali oho kala wu udite ngahelipi? Oshili Kativa ku na tuu odino ii, ile fye oto ti omalai eshi inatu ku pula u tu pe ngeno omwalikadi woye ile nyoko ngoo ou e ku dala oye tu kufe omwenyo. Oto ti otwa li twe shi nyengwa ngeno ile oto ti Mesho atatu ta tile mukwao melaka ta ti, Owete ko wani, omahokololo fye hao twa endela apa. Paife omulumenhu ou otwe mu hanga ngaha, naashi hatu dulu oku mu ningila apa paife, okunakula mo ashike omwenyo waye, fye tu ye manga ku li nawa. Oinima yetu ei twa kufa hatu i xupula. Etango la kufa olo ngaho kali kwete okupita, fye tu mone eenhe detango di ke tu kongife oshiwa shalungada nena eli, ye iha nyamifa. Eisho limwe ta nyamukula mukwao ta ti, Heeno, ou li lela mondjila, ashike osho hasho tu na nee okuninga. Omunhu ou inatu mu kufa manga omwenyo. Owa dimbwa kutya omunhu ou twa hala unene ndishi omona waye, ou ngaho twa tula moshidalelo shaina? Hano shapo ohatu kufa mo ashike etata lomwenyo waye ndele hatu i nao. Ye omona waye ngeenge oku hole xe, ta i e ke tu talele onyandi inya i li komwandi yokoikola yefyo kwinya. Onyandi ei ya tulikilwa oitukulwa yetu nena ndele onyandi oyo hatu i etelwa nena nasho omaoko etu oku na okwaaluka ndele natango ame handi ku pe eyulu loye ove to eta eisho lange. Shikwao, neumbo yetu oko ya fudikwa oko ndele otu na ashike oku i mona ngeenge twa mono onyandi oyo fye kudja opo otwa ninga omalenga fye hatu lihongo oshilongwa kutya naani okupulifa elai oshiponga. Mesho atatu ta twikile ta twikile ko ta ti, Heeno, ou li lela mondjila. Edilaadilo olo ondi li hole unene, ashike nee eshi nde likwata osheshi ashike kutya koima oko paife omukwetu okwa otwa tuma ko ngoo nee nale ovanhu eenduba paife, ndele kapu na nande oumwe a aluka ko. Aveshe oko va fila oko. Koima oko okwa nika oshiponga. Nye u wete nashi hatu nyengwa okuya ko kedimbwele ovanhu ashike ava. Oto dimbulukwa kutya omunhu umwe umwe auke hanga a fikile ko? Hano winya taku tiwa okwa fila kombada yoitunhu vati inya yoingawilili? Mbela nee ei ya kukuta? Shixwepo ashike tu ye nomwenyo wanima ou pamwe xwepo. Shi dulife okuhepeka efimbo letu tu teelele eshi shihena fiku shi, shi fike ile shi ningwe. Ame ngaashi pwaame apa onda xupula nokuli. Eisho limwe ta nyamukula mukwao ta ti, Heeno, osho osho noosho vali. Koima ihaku kwaaluka ovanhu, shoshili. Vahapu opo ashike hava kanene popepi opo. Shanyenga nande otatekulu Mungoba naye opo ashike mbela omifitu da mina komeva opo. Ashike ame nghi na nghenda, ohandi kala ashike handi tumu ko hano handi ningi ngaho kaombaomba mukwetu kayasha. Sho oshimwe vali oupupa womoshitunda sheenghoshi deemedi wa etelela mo omukopwingo waKahenge ou wa kufa ovanhu ondjala. Hano eshi oshiwa ashike tuu tu tume ndele ngeenge naye okwa kala ina fika hano e u nakulwa kuvakwao mondjila omo, fye hatu xupula ngaho nee, ashike ou ka tiva, naye ngaha oku na ashike okufya. Shipenye eendaka adishe tadi tongwa kudja meni okwa li lela e di udite nawa. Ke na nande ondaka imwe a xutifa po. Omulumenhu okwa li lela a tila, unene tuu eshi taku tiwa okwa tulwa moshidalelo shaina konima koinima ei. Ye natango vati ota tumwa po koima oko inaa kwaaluka nande omunhu nale. Ekondobolo omutima walo okwa li ashike tau denge oixuna yongaho. Tashi ti, tate osho nani e li ngaha? Nghene e li a heka nge okudja nale, mboli eshi e na kashifya shaye? Oshili oku taku tongwa ame itandi i ko. Haame itandi ka fila Damunheya. Tate na ka mane eshi ashike eshi a tamekele mwene. Omolwashike efimbo alishe olo ina lombwela nge oshili? Ekanda osho la kala tali ipopile ngaho eshi la ya omeva nehodi tali koloka. Manga Shipenye e li apa ita mane okulipula ei meni mwinya eisho limwe nghene tuu natango ta twikile naashi kwali ta popi hano ta lombwele ngaho mukwao moipafi yaKativa ta ti, Pamwe ngeenge otwa tumu ko omona waye ou a fa a dja kufye, nena pamwe ota ka fika ko ngaho, ye nonghumbo oyo nayo ota dulu ngoo oku i mona. Ngeenge nee okwa kala ine i mona nena otashi ti kutya xe natango naye omwenyo ke u na vali. Paife natu ye manga tu Eisho limwe eshi a popya ngaho, okwa mwena po manga. Ndele ta ti, Haitiwa, hano ou udite tuu edimba limwe vali li li apa? Poima apa opwe uya ile opu na edimba limwe le lihanena po ngoo apa lomunhu ndele edimba eli paife ondi wete kutya ola kala po. Mesho atatu naye ta koleke elaka lamukwao ye ehe na mayulu u tye pamwe oku udite edimba hano ta ti, Heeno, ou li lela mondjila. Poima apa opu na omunhu shili, ndele oku li pondje. Ku wete oku taku ulike elaka lange? Eshi limwe ta nyamukula mukwao ta ti, Ova omunhu ou ta kala pondje apa oludi nee lilipi ngeenge ovanhu aveshe meumbo otwe va kofifa nale? Ye okwa fa peni a kala ina kwatwa keemofi edi da kwata ovanhu aveshe? Endelela itale, vandamena po opo divadiva, fye tu tale nhumbi hatu ningile omunyeumbo ou, ile omunamwenyo ou wa li Eisho limwe eshi ta popi ngaha, eendaka daye adishe okwa li tadi wile nawa lela momakutwi aShipenya. Naashi ekanda la uda taku tiwa pondje napu vandamenwe, nalo ola kufa Ndiba meembwa, hano la endelela opo li fikame lo li tange oikwanambwi yalo. Shipenya okwa li e wete kutya efimbo ngaho olo ovanhu ava tava ka dja meni, ye naye ota hangwa nale ta hangwa a lya nale omungenge, ashike eshi hasho sha ningwa, hano ekanda eshi la ka tya otali ke lihakana moshivelo, oshipala okwa fikila ashike te shi denge mumesho atatu, ye ota ka twa omutyonye meni lokalupale natango. Hano Shipenye, efalakanena eli opo e lihanga nale poshivelo, ile pamwe oto ti ova shakena po nande oku li oshita. Kape na ou e shi shi. Shikwao, kutya nee natango ole uya po ngahelipi, kape na ou kwa li ta dulu oku shi hokolola. Mesho atatu Shipenyo Mesho atatu ta pula Shipenyo omapulo a shikulafana e li atatu. Nondaka tai mbaafa yo oto hale u tye otai xwema hano tai ti, Oto i peni? Okwa li to kongo shike apa? Oshike shoye shi li apa? Shipenye okwa li a tila, ye kakwa li ta popi nande oshitya shimwe. Okupwilikina kwaye paife kwe mu etela. Manga omumati ta ningi eenhomokelo dokunyamukula noku li kufa koshi ngoo ngeno ye mesho atatu natango okwe mu undulila monduda ndele ta lombwele eisho limwe ta ti, Omunhu a li pondje oye ngaa, ndele oku na o. Eisho limwe ta tete mukwao melaka ta ti, Kaana ave, hamba ku wete ko nawa, okaana oko oko. aka twa pumbwa apa tu ka tume, ou oye omona waKativa, ohonde ei twa kala twa hala. Uh, ndele okwa kula nee. Ashike paife okwa ninga nee nawa eshi e lieta mwene. Ish, ounghala okwe u lya kuxe. Mu ameka komitwe daxe kwinya opo ame ndi mu pe oshinakuwanifwa shaye. Eisho limwe eshi a popya ngaha, okwa mwena po mangha, ye ta yukifa okwooko ile eyoka laye lokolulyo keulu lopombada opo kwa li pu na omanina. Omunhu ou mboli ihe lipembe, sho nokuli oshidjuu ngoo kuye shili okulipemba, hano oha fipwa ashike nokulafwa nawa kooxwenga ovo ve li keenyala daye. Okwa ti vaye fimbo a mona omona ngaha, omaodi okwa li ashike taa tikile kondjedi, ye ita popi. Odalo oi wete omona ya ninga epuko eshi e uya ko, hano ote lipopile momwenyo ta ti, Oshili paife okaana aka otaka kongo shike oku? Olye e ka ifana ko oku? Paife ngaha oshili oipwe noixuna ei ke wete otake otai opaele ngaho shili momesho ako? Ngeno okwa li ngoo ovakulunhu tava tema omindilo, ngeno shili nima oo ohandi mu vakula po opo. Shipenye ye naye eshi a tala xe momwenyo waye, no, momwenyo waye nao okwa li ashike wa laula. Hano koinima aishe a uda oinima ei tai tai tongwa kovanhu ava kudja meni. Hano ta ti, Omolwashike tate oinima ei inei lombwelela nge nale? Nghee ngoo a kala ha lombwele nge nale oinima ihapu ikukutu, ndele eshi omolwashike ine shi popya? Omufimanekwa, oshitukulwa shetu oshitivali opo nee sha xuulila apa. Ohandi ya ndi ku pe mo okatendo kotete moshitukulwa oshititatu. Manga Shipenye naxe ve lidukumanena momesho, ye eisho limwe okwa hovela ta ti, Oh, mulumenhu ove, ou na okunghala muwa ngahelipi? Hano opo ashike twa hangwa hatu ku lipula nghene tu na okuya kwoove, ndee ove owe leeta nale. Utya nee elunguluko ola mbuleni, hano olaxo filufilu. Paife fye katu na vali efimbo la wana ndele onda hala ashike ndi ku pe oshinakuwanifwa shimwe eshi nda hala u shi wanife po nou na oku shi ninga mongula ei yanakwasha. Ngeenge nena ou hole xo ile owa hala xo a kale nomwenyo, shikwao, nande u tya ku mu hole, ou li nale kombada yefingo, hano eshi otashi ti kutya ngeenge ye okwa fi nena keshe shimwe shaye e na ile kwa li e na, oshi na okuxula po, eliko alishe laye, eenghwandabi, oonewewe, hano oinima ngoo aishe mwa kwatelwa nokambishi ngeenge oku na, otai halakana po. Eumbo eli oli na okuhalakana po filufilu, ndele nakeshe shimwe shi li mo oshi na okuxula ko. Ove naave oikutu aishe oyo wa djalekwa kuxo oi na okuya nomhepo. Sho eshi osha fa ashike keshe shimwe eshi shi li kunyoko, tashi ka halakana po. Hano onda hala kutya amushe, ove nameme woye, omu na oku ke lihanga tamu tuvikile omapenge eni, omafo eenanga doitila, eshi oinima ei mwa pewa kuKativa ya halakana po. Heeno, omu na oku ka yolwa nokokadila, ngeenge nena owa kala ino hala okuya oku hatu ku tumu. Hano nena eli, otwa hala tu ku tume komukunda umwe ou hau ifanwa Oikola yefyo. Omukunda oo paife pu na eengoya nhano ile hamano wa li kudja meumbo omo. Koima oko oku na omuti wa kula womupapa oo wa ima onyandi imwe i fike pepwaka. Omiti edi okwa tiwa nee odi li ko vati dihapu, naame yo ohandi ti vati shaashi naame shidalelwe ndi ende ko, ashike eshi to i ko oto ka tala ngoo omuti ou u li pokati komikulusaati noshixwa shakula shoshipeke shoshimbyu osho ihashi kuka ile hasho mukwetu? Osho eisho limwe a lombwela Shipenye ngaho, ye ta pula mesho atatu. Hano ota pula ta ti kutya ile hasho mukwetu pamwe hasho shili ko kwinya? Navo inava enda ko, ashike otava tumu ko Shipenye. Paife nena omupwilikini apa eshi to diladila Shipenye ou mbela ota itavele ngoo nee okutumwa ko ku ye oinima aishe ei ya popiwa meni londuda okwa li ei udite? Ye ngeenge nee okwa kala ina tumwa ko oshili po nale kutya xe ota fi. Paife mbela Shipenye ota efa ngoo nee xe a fye? Omufimanekwa, ino efa oshitukulwa oshititatu eshi shi ku pitilile po shili aye. Ya o shikwao okambo aka kake po natango osha fa ashike kutya kake available natango mo full audio ashike oto dulu ku ka pewa fiyo opapa pa xuulilwa. Shaashi okwa shaala ngoo noitukulwa aike inini inini ka kale ka pwa. Ya, omufimanekwa. Owa hala okuuda ouyelele dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861. Hano 081 64 27 861. Ya, owa kwatafana naAlex Johannes ngaho. Kala wa yambekwa.